Mon nez est au centre de ma tête. Quand je suis de face, un trait droit. De profil, c'est différent. Il est allongé, forme un arc léger et prend l'ascendant sur les yeux, la bouche, le menton. Mes joues sont hautes et creuses. Mes oreilles, ça va. Ni trop petites, ni trop grandes, elles me conviennent plutôt. La ligne qui bouge de mes sourcils et de ma bouche est un bon équilibre.
Mes cheveux sont discrets. Certains diraient clairsemés, c'est faux. Ils sont discrets, pas inexistants. Je tiens à leur présence délicate. Mon cou est plus fin que mon visage, et long. Il apparaît donc plus fragile. Il est pourtant bien planté entre mes deux épaules qui sont symétriques, quoique légèrement différentes quand on y regarde de près. J'aime mes bras, qui sont toujours en mouvement. Et donnent l'illusion d'un allongement. Grâce aux mains, la droite comme la gauche, qui par de petites rotations ou accélérations subites donnent cette sensation aérienne de grande rapidité, de grande inutilité, de lassitude parfois. L'ensemble de mes membres supérieurs est accroché à mon torse où l'on peut observer un système ternaire composé de 2 seins et d'un nombril. Mes seins attirent une forme de curiosité ou d'indifférence, c'est selon, c'est ce qui les rend en tout point semblables à ceux des femmes, quoique moins développés et pourtant tout aussi secrets. Mon nombril est bien fait et je remercie la sage-femme qui à ma naissance l'a noué adroitement. Mon sexe est caché, parfois non. Il est au repos la plupart du temps, privilégiant un désaxage vers la droite, et c'est dans cet état d'abandon qu'il évoque une certaine forme de rappel à l'enfance, à l'équivalence de celui des chérubins pré-raphaéliques. D'autres fois, il est tendu, mouvementé, et même furieux. En dessous, mes jambes sont remarquables. J'ai les cuisses musclées d'un footballeur ou d'un athlète, bien que je ne pratique aucun sport. Mes genoux n'ont rien de particulier, mes mollets ni trop fins ni trop gros, bien faits, et enfin il y a mes pieds, et surtout mes doigts de pied, que j'agite indifféremment pour exprimer mon impatience, ma satisfaction, ou bien simplement atteindre une certaine forme de béatitude. Ah, j'ai oublié mes fesses. Comme je ne les vois pas, il m'arrive souvent, comme aujourd'hui, d'en omettre l'existence.
Bientôt, à l'aube, par une multitude de pieds, forcément la foule, elle va hurler, bouche béante. Tu t'appelles comment? Mais ça, on ne sait pas. On n'entend pas. On n'y voit que la couleur des nuées qui ont toute une tête bouche ouverte. Tu ne m'entends pas? Tu ne veux pas me voir? Te retourner vers moi. Tu t'appelles comment? J'ai oublié. J'ai tout oublié. Mais ça sert à quoi? Et moi? Je ne compte pas? Il y a le paysage qui se perd dans la mer du ciel énorme. Le ciel énorme qui s'appuie un peu trop, peut-être, sur la couleur magique de la mer qui l'attire. Tu ne m'as pas vu? Tu ne m'as pas reconnu? Je ne me souviens plus. Des couleurs m'ont envahi. Les sons, les odeurs du dehors, tout se mélangeait. Tu attends encore quelque chose? Mots bleus et citron d'Espagne. Mots rouge acier et mouches élégantes. Mots des algues odorantes. Mots des gueules puissantes. Mots crachés des sables et de la mer. Mots des mots. Je vous aime. Je vous aime. J'ai encore quelque chose à te dire. J'ai besoin de tout te dire.
I'm there. Here, yes. Yes, I'm here. It's a lot for me. To be here, yes. To be here, I could be somewhere else, not to be here. Yes. But I'm here. Ce que vous êtes devenu maintenant, cela m'est égal. Je ne suis pas votre mère. J'aimais vous regarder quand vous aviez les yeux de nous. Vos larmes, votre douleur, je n'en veux pas. Faudrait que vous réussissiez à changer. Ressembler à quelqu'un d'autre. Here I am. Yes. I'm there. It's something for me to be here. Yes, yes. To be here. At this very moment. That's it. I'm here. Ce n'est pas exactement ma faute. Ni vous, ni les autres, ni la maison. Elle était trop grande pour nous, de toute façon. Quoi qu'il en soit, cela vous allait comme un gant. Rester le jour et la nuit dans la salle de bain, vous regarder dans une glace. Elle était brisée par son milieu. De cette façon, vous aviez trois visages au lieu d'un seul. I'm here. To be here. Yes. I understand. Rather, I breathe. That very moment. Yes. Anything could have done that. I was not here at all. That I was not here. But I'm here. Yes. And it's now. Pour elle, c'est différent. Elle est tellement petite. Ses yeux qui ne me ressemblent pas. Je n'aime pas la voir sortir la nuit en chemise. J'ose à peine imaginer ce qui arriverait si un homme l'apercevait telle que je l'ai aperçue cette nuit-là. Ses pieds dans la boue. Elle a pris à gauche. For you, it's normal, yes. Not for me. Me, I see that I'm here. It's now. It's yes. Ça m'est égal que vous pleuriez. Je ne vous consolerai pas. Je ne suis pas votre mère. Vos larmes, votre douleur, ça m'est indifférent. Je veux boire. Je veux manger. Je veux me remplir. Mille regards et mille clartés dans l'obscurité qui dure. Close my eyes. Je brûle, moi. Yes. Je suis une torche. Je montrerai la direction, mais même si je me perds, je gagne. Regardez. Regardez vite. Les visages cramoisis. Le squelette élégant installé dans son fauteuil, l'autre homme allongé à côté de son violon. Et regardez. Vite. Vite. Ceux qu'on a laissés au bord. Ceux qui ont cessé d'avancer. Celui
s'effondre à la table du café. Les foules en marche. Le soleil les dessèche. Et ils crèvent. Mais je vis. Moi, je veux vivre. La vieille dame me regarde, elle me sourit, elle me connaît, je la connais. Elle a des fleurs blanches dans ses cheveux, surtout à gauche, au-dessus de ses oreilles, et 2 grains de beauté assez foncés, l'un sous l'œil droit et l'autre à gauche au-dessus de la bouche, sous la pommette. Son regard paraît étonné, mais aussi un peu désabusé, et sur son front, ses sourcils légèrement levés font 4 rides horizontales. Dans le regard, un air tendre, bien qu'elle soit entourée de visages très effrayants. Ils sont souriants, mais pas tous. On se demande s'ils sont issus de ses pensées. En haut à droite, l'un d'eux est un crâne. Les autres, pareil, ils intriguent. Ils portent sur moi leur regard. L'homme au chapeau haut de forme est caché derrière un masque pâle, à la bouche rouge, aux fins sourcils dessinés, mais peut-être est-ce son visage. À son bras droit, la femme au grand chapeau blanc et fleuri sourit elle aussi, mais d'une façon très exagérée. Et d'autres, beaucoup d'autres l'entourent. Moi je suis en haut à gauche, très pâle, mes yeux comme 2 fentes noires et une mèche de cheveux noirs qui retombe sur mon front. Grâce à mon nez remarquable, on peut me reconnaître. Je fais semblant de sourire avec mes lèvres fardées écarlates. La femme qui promène son cochon sur le rebord d'un monument antique, dans un ciel peuplé de séraphins, passe devant nous, fière, la tête haute, elle est nue. Et tient dans ses mains jointes, tendues devant elle, ses bras gantés de noir, une cordelette très blanche, nouée autour du cou du cochon, dont les oreilles sont tournées vers l'avant. Ses jambes aussi sont recouvertes de bas noirs jusqu'au-dessus du genou, attachées avec un petit ruban rose. La femme porte des chaussures avec un petit talon bobine. Ses yeux sont recouverts d'un bandeau noir qui les cache. Un chapeau noir flou surmonte sa chevelure rousse relevée en chignon. Autour de la taille, un foulard noir noué et des bijoux dorés. Son visage qui exprime la satisfaction est légèrement tourné vers le fond. Les gendarmes viendront constater la mort de 2 hommes ensanglantés qui gisent, côte à côte, dans un lit au drap blanc, comme une civière. Devant les gisants tout à fait en bas, dans l'angle gauche, une religieuse prie. Un autre gendarme lève son fusil, barrant l'accès de la salle à une foule en colère. Tandis que des femmes figées traversent une allée dans un paysage de carton-pâte où s'élèvent des colonnes, une autre femme, torse nu, indique le passage dans une pose souriante. Jésus-Christ entre dans Bruxelles, tout petit dans une foule de carnaval et de soldats. La sociale fête la mi-carême.
In town, Did not
rayon mauve. Et derrière, on ne voit pas grand-chose, on ne voit rien. Et aussi, dans la tenture informe comme une adoration de chiffon, c'est une tête. Même pas rattachée, qui s'étale bien que petite, et avec des contours si flous, là, qui débordent un peu sur le tapis en morceaux. Personne ne les voit, ils sont là et là, et s'agrègent pour faire cortège, et se déplient et s'offrent et se font écraser. Il faut marcher dedans jusqu'au bout, oui, sans doute, de l'ensevelissement et pas une onde à tête de crâne ou quoi, qui se fasse renverser là sur la salle toute petite. Et là, par la fente d'un rideau un peu exotique, on se sauve en marche arrière pour respirer dehors, dehors, dehors. Il y a l'astre qui l'attire et la repousse comme une marée lente. Et c'est à peine si on voit le temps si limité à perte de vue. Il n'y a pas de digue, ça non, pas de reflux solide, pas d'échappatoire. Et ça trace sans fin ces lignes, bougées un peu par l'horizon rompu à tout forcément depuis ce temps, à toute vitesse, c'est sûr qu'il avale l'astre et avale sa lumière. Sa digestion, son avidité, son goût. Qu'il le morcelle alors, qu'il le morcelle sur la toile toute tendue. De ça, on se demande ce qui ressort de ça, si c'est la vie ou l'envers, ou la reproduction à l'infini de la première vision qu'une cellule d'œil primitif aperçut.
avec une certaine affection, mais sans vulgarité. Caddy respire tranquillement, pendant que Marion s'ennuie. Rémi n'est pas là. Il pense vraiment à autre chose. Ça énerve beaucoup ses amis. On lui a déjà fait la remarque, mais ça n'a rien changé. Caddy soupire. Hugo regarde Leonardo. Leonardo regarde Hugo. Ça énerve un peu Rémi. Andrés est irrité d'avoir du mouvement autour de lui. Il aime le calme, la méditation. Marion réfléchit à l'intérêt d'être ici. Geneviève entretient un rapport particulier avec Roland Barthes. Et parfois, elle se récite même quelques extraits de Socrate, de Nietzsche aussi, sans que personne ne la voie. C'est pourquoi elle est toujours immobile. Marion change d'attitude. Pascal pense que c'est de lui dont on parle et tend l'oreille. Caddy respire tranquillement. Rémi est pris d'un léger fou rire, mais se retient, bien évidemment. Ça agace beaucoup Camille, qui préférerait qu'on parle d'abord d'elle, avant les autres. Inlassablement, Hugo regarde Leonardo. Leonardo regarde Hugo. Camille vérifie si on la regarde. Andrés monte sur ses grands chevaux car il s'impatiente. Il ne supporte pas Pascal, bien que Pascal ayant pour Andrés une certaine forme d'affection pense qu'il est apprécié et tourne le regard vers lui. Marion se prépare à faire un grand discours, car tous les jours à la même heure elle impose à tout le monde un discours assez long, assez ennuyeux, donc comme à son habitude elle réfléchit, Leonardo la regarde, Camille ne supporte pas le discours de Marion. Geneviève a une nouvelle idée, mais elle ne la dira pas. Andrés monte sur ses grands chevaux, très grands chevaux, plus chevaux que ça, ce qui étonne beaucoup Hugo qui regarde Andrés, Andrés regarde Hugo, Leonardo regarde Marion, Marion regarde Leonardo et Rémi s'étonne que personne ne le regarde. Rémi est un grand affectif légèrement paranoïaque. On voit des signes d'impatience chez Camille. Si ça continue, elle est prête à partir. Elle a ce caractère difficile, impatient, qui fait dire à Leonardo que tout ceci n'est pas très bien grave. N'est-ce pas, Andrés? Andrés est étonné d'avoir le regard de Leonardo pendant que Hugo est jaloux. Cathy est en train de s'endormir gentiment. Et vous? Oui, vous? Et moi? Je m'en vais? Je m'en vais. J'aime marcher la nuit dans cette ville que je connais et m'y perdre. Me laisser aller, fermer les yeux, sentir les odeurs, écouter les bruits inattendus. J'aime revenir à Ostende la nuit, là où je crois tout savoir, à tort sans doute, me souvenir de tout,
Bien sûr ne pas me souvenir de tout, sauf de l'odeur des chiens, des mahatis, des caricoles au bord de la plage, des portes de bois qui claquent, des planches qui grincent, des filles qui rient en cachette. J'aime la nuit prendre les ruelles vers les bars, leur semi-obscurité, la lumière des enseignes, les bières commandées entre amis qu'on ne revoit pas toujours, le bruit des verres qui cognent. J'aime revenir au petit jour, mes semelles fatiguées, plus personne ne m'attend, et m'allonger sur mon lit, habillé et sombré, rêver d'autres mers, d'autres murs. Cette ville qui m'a retenu et ne me quitte jamais. J'aime le sable qui s'engouffre sous le porche des maisons, le vent qui s'engouffre entre les hautes façades, les brises-mers, soufflent les voiles, les tentures, les jupes. J'aime la fuir, Ostende. J'aime la trahir, saisir la lumière d'autres ciels. J'aime regretter Ostende, et je m'ennuie loin de son ennui. Je l'invente encore et mon œil en est fatigué.
Cher James, je pense à vous quand je regarde le ciel. Les étoiles. Rien n'est moins bizarre. Je regarde la ligne au-dessus des vagues. Tout se brouille. Ce n'est pas un dieu. Non. Ce n'est pas une équation. C'est peut-être ce qui nous manque. Je pense à vous quand, sous votre manteau de silence, l'odeur du pigment, la lumière floue, je m'expose. Je me glisse dans vos nuées irradiées et j'accepte l'hybridation qu'elles préparent. Mi-objet, mi-vivant. Je vous habite en creux, comme si l'absence était une partie de notre corps inexplorée. La peau ou les ongles,
nerf optique, la plante des pieds, et qu'on ressente enfin, cher James, ce vide qui creuse dans son cœur de braise un trou noir, jusqu'à la désintégration, la guerre infâme, les hommes stupides qui suivent en masse le cortège, la cohorte des vivants. Mais vous riez de tout. C'est l'enjeu de notre pacte. N'est-ce pas ainsi? Réclamer au jour ce dont les nuits s'enivrent, comme l'aspérité d'un chemin qui retient notre marche et attache nos mouvements à la pierre. Votre vision solitaire